Soi en tren de far un castèl dins una vièlha lima. Ai començat a fargar i a 5 ans. En primièr, ai començat tanben per anar véser de fabraires. Soi anat cercar d'informacions sus internet, dins libres e tot aquò. Samuel Méric, fabre per passion coma de profession, es basat dins lo país de Volvèstre, al ras de Tolosa. Aprenguèt la lenga occitana a l'Universitat Jean Jaurès, butat simplament per la curiositat dins son pròpri país. Dins sa farga installada a l'ostal familial, fabrica mantuns objèctes de la vida quotidiana, mas tanben de casques o d'espasas. Soi autoentreprenaire, ai començat i a pas longtemps, e trabalhi tanben al vilatge galés de Sant Julian, dins le Volvèstre. Al vilatge galés de Rius, arqueosite dubèrt en 1993, Samuel fa lo dinandièr. Es coma un fabre, levat que trabalha pas lo fèrre o l'acièr, mas d'autras matèrias coma lo laton, lo bronze e lo coire. Fau d'ustensius de cosinas e de copèras coma aquò. Per lo mens a l'edat galés, èra parelh de mèma e tanben de pairòl e tot aquò. Dins sa cabana, Samuel descriu son mestièr e lo biais qu'o exercivan los galeses. Permet de far descobrir al public lo saber-far d'aqueles pòbles que son sovent vistes coma de monde ruste sens cap de sofisticacion. Les casseroles de grand chef, à l'intérieur, elles ont de l'étain, si vous avez bien remarqué. On dit qu'elles sont étamées. Et ça, les Gaulois connaissaient très bien ce principe. En fait, ils utilisaient ça. Ils mettaient le feu là-dessous. Et dans le creuset qui est ici, ils mettaient un mélange d'eau, de poudre d'étain. Et à tout ça, ils y ajoutaient de l'urine d'âne. Parce qu'en fait, ils avaient besoin d'ammoniac. Ici, ce que je m'attache à dire à tout le monde, d'ailleurs, Samuel, ça fait partie de nos premières conversations, c'est de dire, bon, ici on partage, on partage avec le public, et sinon à quoi sert-on ? On n'est pas un parc d'attractions, pas dans ce sens-là, donc il est important de, ben, de partager. L'autra matèria que trabalha Samuel es mens concrèta, mens palpabla, puèi qu'immateriala, es la lenga de son parçan. Percor lo campèstre frequentament per anar collectar d'estatjants de son país. Adiu. Adiu. Va plan? Va plan, e tu? Plan. S'acabava totjorn en rigolant. L'agricultor retirat Robert Català respond de bon grat a las questions de Samuel. Alavetz. Bon, alavetz, èra Pascas, i a pas longtemps. Que se fasiá per Pascas? E ben, se fasiá l'omeleta, mès alavetz defòra, a plusors, veses, amics e la familha e tot aquò. E aquí passavan una jornada magnifica. La garba, caliá garbejar. Caliá d'abòrd copar le blat ambe la moisson, ambe la liusa, amb i buòus a l'epòca, eh. E apèi fasián, amassavan las garbas e fasián pielòts. Alavetz èra pielòt de 14 garbas, o 15, o 16. Pasmens, que siá pel collectaire o pel collectat, traire las informacions es totjorn un exercici delicat. M'apèla e me ditz: "Tu l'as?" E ben, es aquí, e soi aquí, e alavetz venc. Parlatz de qué? De cançons, de contes, de mestièrs d'abans o? De mestièrs d'abans, oui. Cançons, tanben, mès, bon, ne conegui pas tota la cançon complèta. Voilà, e puèi soi pas un cantaire, tanben. Parlas a una persona solament. Oui, ò. E quand es un grop de personas? Ben, un grop, es que fasètz? Un còp dintrat a l'ostal, cal destriar, desbartassar aquela matèria bruta. Samuel talha e retalha per mestrejar son pròpri parlar. Le collectatge es una manièra de perfeccionar ma lenga, perque i a de causas qu'aprenon pas en classa d'occitan, per exemple, totes les pichons dialèctes, e de particularitat lingüistic. Aquò se pòt trobar sonque dins les collectatges e pas tostemps en classa. Quand escrivi de cançons en occitan per Gofannon, essagi de me raprochar le pus possible de l'occitan que collecti aquí. Gofannon, lo fabre en breton, es una de las quatre formacions musicalas a las qualas aparten Samuel, amb Stilvolk, Lune de Bière e Nedergòt. Gofannon es un grop qu'ai creat i a, en 2016, e a la basa èra jo solet a jogar tots les instruments, e apèi i a quicòm coma un an, soi anat cercar d'amics per jogar amb jo. Se poiriá creire que Samuel Meric mena tres vidas a despart, mas tot es ligat en cò d'aquel jovent. Que siá lo fabre, lo collectaire o lo musician, son tres metals que fan un aliatge solid.